Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahrumulan haram bil haidi kelawan haid. Sebab haid wan nifas ilan nifas apa sama niatu asya'a walu pira-pira suwiji-wiji. As-sholatu rupane sholat wa saumulan puasa wa qiraatul qur'ani lan maca Qur'an wa masul mushaf lan kepa mushaf wa hamlulan ke mushaf wa dukhul masjid lan mancing masjid wa tawaf lan tawaf wal wat'u lan wati wal istimta'u lan ngalap seneng bima kelawan perkara baina suratin dalam antarane wudel warrukbati lan dengkul. Nah, ini hal-hal yang diharamkan ketika seorang perempuan itu sedang masa haid dan atau masa nifas, yaitu ada 8 perkara. Yang pertama sholat, puasa, baca Quran, memegang mushaf, membawa mushaf, masuk dalam masjid, tawaf, wati atau jima, kemudian istimta, bina surati warubah. Jadi bersenang-senang dengan sesuatu yang berada di antara pusar dan lutut. Nah, penjelasan tentang masalah hadis atau Al-Qur'annya, yang pertama melarangnya melaksanakan sholat, yaitu unzur hasyah 3 Sohifah 34 wa hasyah 1 Sohifah 35. Nah, dalil pelarangan puasa rawang riwayataken sapa Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim an Abi Sa'id radhiyallahu anna Rasulullah satamana Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Kanjeng Rasul fil mar'ati dalam wong wadon. Wa suila lan teman-teman den takoni sapa Kanjeng Nabi an nuqsani diniha saking sudone agamane war'ah alaisa ana ora ana apa kelakuan iku idza hadat ing dalem nalikane haid sapa mar'ah lam tusolli maka ora salat sapa mar'ah walam tasum lan ora puasa sapa mar'ah. Nah, hadisnya bahwasanya pelarangan sholat yaitu hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim dari Abi Sa'id radhiyallahu an bahwasanya Rasulullah SAW bersabda pada menjelaskan tentang masalah perempuan. Kemudian Kanjeng Nabi ditanya, kok bisa perempuan itu dianggap sebagai agamanya itu kurang? Ya, dijawab oleh Kanjeng Nabi, alaisa, bukankah ketika seorang perempuan itu haid, itu maka perempuan itu tidak puasa dan tidak sholat dan tidak puasa. Watuk dolan dan kodoni watuk kedilan ngodoni sapa al haid wong kang haid wan nufasa ulam pira-pira wong kang nifas as-sauma ing puasa wala taqdilan ora ngodoni sapa al haid wan nufasa as-sholata ing sholat. Nikahnya perbedaan. Kalau orang yang haid dan nifas pas ketefan bulan Ramadan ya nanti dikodoni, sedangkan kalau sholat itu tidak wajib untuk dikodok. Nah, rawang riwayatakan sapa Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim walafdu ta lafat iku lahu kadue Imam Muslim. Mu'adzata saking Mu'adzatah qalat ngendika sapa Mu'adzah sa'altu matur sapa insun Aisyah ta Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Fakultu mongko matur sapa ingsun ma balul haiti ma iku apa balul haiti utawi keadaane wong kang haid takdi ana ta ngodoni sapa al haid as-soma ing puasa wala takdi lan ora ngodoni sapa al haid as-sholata ing salat. Qalat ngendika sapa Sayyidah Aisyah karena ana kelakuan iku yusibuna mekenani ing kita padzalika mengkono pertanyaan ma'a Rasulillah serta Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam Fatuk maru mongko den perintah sapa kita biqada isomi kelawan ngodoni puasa walanduk maru lan ora den perintah sapa kita biqada isolati kelawan ngodoni salat. Ini dalil yang menyatakan ketika si perempuan itu haid ataupun nifas itu yang wajib diqadha yaitu ketika meninggalkan puasa. Kalau sholatnya itu nggak wajib. Itu hadis riwayatnya Imam Bukhari dan Imam Muslim dari Mu'adzah. Bahwasanya beliau itu bertanya kepada Sayyidah Aisyah
Ma balul haidi, apa yang dilakukan orang-orang yang haid, apakah dia itu wajib mengkodoni puasa dan tidak mengkodoni sholat? Nah, dijawab oleh Sayyidah Aisyah, hal tersebut itu sudah pernah terjadi pada masa Rasulullah SAW. Nah, kami fanuk maru biqodoi saum, kami hanya sekedar diperintahkan untuk mengkodoni puasa dan tidak diperintahkan untuk mengkodoni sholat. Selanjutnya pelarangan membaca Al-Quran, larangan membaca Al-Quran bagi yang haid dan nifas. Rawang riwayatakan sapa Ibnu Majah, Imam Ibnu Majah an Ibnu Umar radhiyallahu an, saking Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Kala ngendika sapa Ibnu Umar, kala ngendika sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, la yaqra'u, ora kena maca sapa al-junubu wong kang junub, wal haidul lan wong kang haid, syai'an ing suwiji-wiji minal Qur'ani saking Qur'an. Jadi hadisnya riwayat Imam Ibnu Majah dari Ibnu Umar radhiyallahu an, bahwasanya beliau berkata, Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang junub dan orang haid itu tidak boleh membaca sesuatu pun dari Al-Qur'an. Selanjutnya dalil pelarangan memegang dan membawa Al-Qur'an bagi orang haid dan nifas. Liqaulihi, karena dawe Allah Ta'ala halim walur syafa Allah, la yamassuhu illal mutahharun, la yamassuhu ora kena gepok ing Qur'an sapa illal mutahharuna angin pira-pira kang suci. Waliqaulihi, lan karena dawe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yamassa, nyento ora gepok Al-Qur'ana ing Qur'an sapa illa tahirun angin wong kang suci. Rawahung riwayataken ing hadis sapa Daruqutni, Imam Daruqutni marfu'an hale hadis marfu', wa Malikun lan Imam Malik fil Muwatta'i kan dalam hadis Muwatta' mursalan hale hadis mursal. Iki dalil menjelaskan bahwa orang haid dan orang nifas itu tidak boleh memegang Quran. La yamassu illal mutahharun, iku surat Al-Waqiah ayat 79, dan dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah yamassa, hendaknya tidak boleh memegang Al-Quran kecuali orang-orang yang suci, kecuali orang suci. Ini hadis riwayatnya Imam Daruqutni dengan hadis marfu, dan Imam Malik dari dalam kitab Muwatta dengan hadis mursal. Lanjutnya penjelasan tidak bolehnya masuk masjid bagi orang yang haid dan nifas. In khafat lamun wedi sapa wadon talwisahu ing nggupahi masjid, wa ilalan lamun ora in khafat fayahrumu, maka haram alaiha ing atase wadon apa al-muksu menang watarot dudu lan mider-mider fihi indal masjid. La mujarradud dukhul, ora melulu mancing. Jadi haramnya masuki masjid bagi orang yang haid dan nifas yaitu kan apabila ada kekhawatiran mengotori masjid, biasanya merembes atau bocor ngoten niku. Nah, kalau seandainya tidak ditafsiri seperti itu, maka ya hanya berdiam diri dalam masjid ataupun hanya sekedar bolak-balik di dalam masjid, sekedar melakukan dalam masjid itu akan diharamkan. Sedangkan ya tidak, penjelasannya tidak seperti itu. Nah, dasarnya 5 korona hadis rawahu kang riwayataken ing sapa Abu Dawud, Imam Abu Dawud an Aisyah saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha an Rasulillah saking Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, kala ngendika sapa Kanjeng Rasul, la ukhillu, orang ngalalaken sapa ingsun al masjid ing masjid liha idin kaduwe wong kang haid wala li junubin lan ora kaduwe wong kang junub. Sedangkan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud dari Sayyidah Aisyah radhiyallahu an, dari Kanjeng radhiyallahu anha, dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menyatakan la ukhilla, saya tidak menghalalkan masjid bagi orang haid dan orang yang junub. Wa huwa utawi hadis iku mahmulun kang den arahaken alama ing atase keterangan dzikira kang den sebut apa ma. Jadi hadis ini yang untuk diarahkan pada sesuatu
yang telah disebutkan, yaitu tidak bolehnya berdiam diri dalam masjid bagi orang haid dan orang nifas. Wa yadullu lan nuduhaken alaihi ngatasé mahmulun ala madzukira apa hadis rawu kang riwayataken ing mas apa muslimun imam muslim wa ghairuhu lan saliyane imam muslim an Aisyah radhiyallahu anha saking sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Qalat ngendika sapa Sayyidah Aisyah, qala ngendika li maring ingsun sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wilini al khumrata minal masjid. Ngelungna nawilini ngelungna sapa sira ing ingsun al khumrata ing sajadah minal masjid saking masjid. Fakultu maka matur sapa ingsun ini satemene ingsun iku haidun wong kang haid. Faqala maka ngendika sapa Kanjeng Nabi inna haidotaki satemene haid sira iku lesat ora ana apa haidotaki iku fiyadiki ing dalam tangan sira. Dari hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dan yang lainnya dari Sayyidah Aisyah, bahasanya Rasulullah itu berkata kepadaku, nawilni, jadi berikanlah sajadah dari dalam masjid atau ambilkanlah sajadah dari masjid. Nah, saya matur maring Kanjeng Nabi, saya itu dalam kondisi haid. Ya, Kanjeng Nabi mengatakan inna haidotaki, sesungguhnya haidmu itu bukanlah di tanganmu. Nah, berarti ini menjelaskan bahwasanya haramnya itu apabila khawatir mengotori masjid. Wa indan Nasa'i lan ing dalem monggo Imam Nasa'i Maimunah saking Sayyidah Maimunah radhiyallahu anha qalat ngendika sapa Sayyidah Maimunah wa taqumu lan jumeneng sapa ihdana salah sijine kita fil khumrati kelawan sajadah ilal masjid maring masjid fatabsutuha maka mbeber sapa kita fatabsutuha maka mbeber sapa ihdana ing khumrah wa hiya utawi ihdana iku haidun wong kang haid. Hadis yang dari Imam Nasa'i, riwayatnya Imam Nasa'i dari Maimunah radhiyallahu an, bahwasanya salah satu dari kami itu membawa sajadah dalam masjid dan menggelar atau membeberkan sajadah tersebut sedangkan dia dalam kondisi haid. Al-khumratu tawi maknane lafat al-khumratu hiya ya al-khumra iku as-sajadatu sajadah awil hasirata wa kloso alladzi yad'u kang nyelehaken ing hasir sapa al-musolli wong kang salat liyusolli akan nyendel salat sapa al-musolli alaihi ngatas al-hasir au yasjud atau sujud sapa al-musolli. Niku penjelasan al-khumrah. Al-khumrah yang dimaksud yaitu adalah sajadah ataupun tikar yang diletakkan oleh orang yang sholat untuk melaksanakan sholat atau sujud di atasnya. Selanjutnya pelarangan tawaf bagi orang yang haid dan nifas. Rawang riwayataken sapa al-Hakim Imam Hakim wa sahahahu lan ngarani sahih sapa Imam Hakim ing hadis an Ibnu Abbas saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Ibnu Abbas ngendika sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam inna tawafa satemene tawaf bil baiti ing dalem Baitullah iku mislus sholati madani salat illa annakum angin satemene sira kabeh iku tatakallamuna guneman sapa sira kabeh. Paman moko te sapane wong iku takallama guneman sapa man fala yatakallamu maka ora guneman sapa man illa bi khairin angin kelawan bagus. Wangdur lan ningalana sapa sira hasiyah loro Shahifah 34. Jadi pelarangan tawaf ya hadisnya Imam Hakim dan Imam Hakim menyatakan hadis tersebut hadis sahih dari Ibnu Abbas radhiyallahu an bahwasanya Rasulullah shallallahu alaihi wasallam itu bersabda sesungguhnya tawaf di Baitullah itu seperti halnya sholat kecuali bahwasanya ketika tawaf itu kamu boleh untuk berbicara. Nah, itu perbedaannya. Ya faman takallama, ya barang siapa yang berbicara ketika dalam melaksanakan tawaf, ya hendaknya berbicara dengan perbicaraan yang baik. Nah,
Selanjutnya yaitu haramnya wati atau jima bagi orangnya bari perempuan yang sedang haid ataupun nifas. Liqaulihi kana dawe Allah Ta'ala halim walur sapa Allah fa'tazilu maka nyingkri sapa sira kabeh an-nisa ing wong wadon fil mahidin dalam mangsa haid wala taqrabuhunna lan aja marek-marek sapa sira kabeh ing an-nisa hatta yadhurna sehingga suci sapa an-nisa. Faidza tatoharna maka indam nalikane suci sapa an-nisa fa'atuna maka nekanono sapa sira kabeh ing an-nisa min haitsu amarakum saking arah-arah perintah ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah. Innallaha satamene Gusti Allah iku yuhibbu demen sapa Allah at-tawwabina pira-pira wong kang tobat wa yuhibbu lan demen sapa Allah al-mutatahhirina ing pira-pira wong kang sesuci. Iki Al-Baqarah ayat 222. Wal muradu ta perkara kang den karepaken bi'tizalihim kelawan nyingkrihaken an-nisa iku tarkul wati ninggal wati. Jadi dalil pelarangan jima ketika si perempuan itu haid ataupun nifas yaitu dalil Quran. Dawe Gusti Allah fa'tazilun nisa afil mahid menyingkirkanlah wanita-wanita ketika dalam kondisi haid wala taqrabuhunna hatta yadhurna dan janganlah kamu mendekati mereka sampai mereka suci. Fa idza tatoharna fatuhunna min haitsu amarakumullah. Kalau mereka ketika mereka sudah suci ya maka lakukanlah apa yang sesuai dengan perintahnya Gusti Allah. Innallaha yuhibbut tawwabina, sesungguhnya Allah itu mencintai orang-orang yang tobat, wa yuhibbul mutatahhirin dan mencintai orang-orang yang suci. Awal muradu yang dimaksud dengan menyingkirkan para istri, para perempuan atau para istri ketika dalam kondisi haid, yaitu yang dimaksud adalah tarkul wati, tidak wati atau tidak jima. Selanjutnya yaitu hadis yang menjelaskan larangan istimta bima atau senang-senang dengan sesuatu di antara busar dan lutut bagi orang yang haid dan bagi orang nifas. Rawang riwayataken sapa Abu Dawud, Imam Abu Dawud an Abdullah bin Sa'id radhiyallahu an saking Abdullah bin Sa'din radhiyallahu an annahu satemene Abdullah bin Sa'din radhiyallahu an iku sa'ala takon sapa Abdullah bin Sa'din radhiyallahu an Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ma utawi apa iku yahillu halal apa ma likaduwe ingsun min imraati saking bojo ingsun wahya utawi imraati ku haidun wong kang haid. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi laka iku kaduwe sira ma utawi perkara faqal izari kang tetep ing dalem dukure sarung. Ai faqama tegese ing dalem dukure perkara yasturuhu kang nutupi ing ma afal izaru sarung. Wal izaru utawi izar iku as-saubu pakaian alladzi yasturu kang nutupi apa asaub wasatul jismi ing tengahe jisim ing setengahe badan. Wa huwa utawi wasatul jismi kuma perkara bena surati ing dalem antarane wudel warubati lan tengkul ghaliban ing dalem kaprae. Jadi hadisnya yaitu hadis riwayat Abu Daud dari Abdullah bin Sa'din radhiyallahu an bahwasanya beliau bertanya kepada Rasulullah, ma yahillu li min imraati, apa yang dihalalkan bagiku dari istri ketika dia dalam kondisi haid. Dijawab oleh Kanjeng Nabi, laka ma fawqal izar, kamu boleh adalah pada apa yang ada di atas jarit atau di atas sarung. Aifal komayasturu al-izar, yaitu adalah sesuatu yang ditutupi oleh izar. Wal izaru as-saubu, izar atau biasa dimaknani dengan sarung, yaitu adalah pakaian yang menutupi bagian tengah dari badan, yaitu adalah suatu di antara pusar dan lutut. Umumnya itu ya menutupi sesuatu di antara pusar dan lutut. Tambihun utawi kiki pepeling ajma'a sepakat sapa al ulama ala anna nifas ing atase satemene nifas iku kal haidi kaya haid bi jami'i ma dalam sekabehane perkara yahillu kang halal apa ma wa yahrumu lan haram apa ma
wa malam perkara yukrahu kang den makruhaken apa ma yundabu atawa kang den sunnahaken apa ma. Ini sebagai tambih ya NB peringatan bahwasanya para ulama itu sepakat menyamakan menyamakan nifas itu dengan haid ya pada segala hal, baik sesuatu yang halal, sesuatu yang haram, makruh dan sunnahnya. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firni wa halidayya amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.